Ndaqoqoda ngamaqhekeza engqale ndityibilike ephepheni ngosiba ndibhale uxhokonxa intliziyo yam. Bathi inyathi ibuzwa kwabaphambili, abaphambili bathi imbongi ayikhali, kodwa namhlanje ndiyakhala ndikhaliswa ziingxaki zam. Niyaxelela na xa nisiza kum le nto suke nigxalathelane niyixoxeleke nifuna ukuyophula eyam intliziyo? Khumbulani kaloku obu bomi abundixakanga nto nje ndisaphithizela amagada ahlabayo. Andinoxoki ninyani ndithe bathi abanomona uqale nini na ukuba imbongisele zenza usiyazi nje. Ukuba bendinamandla okuniphendula ngeba ndiyaniphendula nto nje ndisabuza iingxaki zam ukuba ziyaxela na xa siza kum le nto suke zigxalathelane zixoxeleke ithi bengathi yophuka eyam intliziyo yobubuhlungu. Kufike yokuqala, esibini, nesithathu, meme esine, nesihlanu, hayibo siphi na apha? Nixananazile zigxibhani nezingamaxelego angenalusizi. Bendinibuzile ukuba niyaxela na xa nisiza kum le nto suke nigxalathelane niyixoxeleke ithi bengathi yophuka eyam intliziyo yobubuhlungu. Kaloku uba ndonile ndixelele ndixolise noko ngokobugqiba ndigxobhozeke konela yingxuba kaxakeka ixoxo ndixoxo liyazixhomeka bendisendiphumle kanti sezondifilisela kolushushu daka zingxaki zam ndixoleleni zingxaki zam ndixoleleni. I'm Avela the poet.